chim hmasa ka duh i tu bantukin Pathian lamhruainak thawngin kan pa simi Dr. Rualo he biaruahnak caan ka hmuh caah hin caan ṭha kan petu Pathian sinah kaa lawm kan i lawm tuk timi kha chim hmasa ka duh. Cun atu bantukin a caan nangmah pumhrim na kan pek khawh i tam tein atu bantuk CCN he ton biaruahnak kan neih khawh caah nangmah cung zongah kaa lawm. Hi a pakhatnak ah nangmah na chuah kum le na konglam, na innchungkhar kong le na sianginn kainak kong tete a tawinak in nangmah tuanbia tawi kan chim hmasa la duh. Seke zong ka lawm ngaingai nihin hi bantuk i biaruahnak caan ṭha ka hmuh tikah hin Pathian cung zongah aa lawm i nan cung zongah aa lawm i. Kei hi Lairam i Thantlang peng Zanak tlang a donghnak India ramri Dawn khua i a chuakmi ka si. Le unau 11 kan si. Kei hi cunglei in a pathumnak ka si. Vawlei lei sianginn ah hin tangli tiang cu fiang tein ka cawng i fiang tein tangli ka kawng. Cucu tuanbia tawi keimah cu si ko. Hello. Siahcun Pathian rianṭuan hramnak thawk le Bible lei ah Bible sianginn na kai maw? Cun zeiti bantuk in dah biaknak lei rianṭuan duhnak thinlung na hon neih cu zeitik in dah si? Dawn khua hi Laitlang khua khuanuam ngaimi pakhat si. Bu le sa tampi chuahnak si caah hin cacawn lei hi tha kan rak pe lo ke zong hi tangli tiang lawng ka rak si. Cu tangli ka ngol hnu ahcun fakpi in tukforhnak ka rak tonmi cu vawlei lei cung nuamhnak zu le sa le nuamhnak ah hin ka rak pial. Hi kum 18 ka si kum tiang hi zu le sa le nuamhnak lawng ka caan zong ka rak hmang. Sihmanhsehlaw kum 18 ka si kum ah hin Mizoram ah ka rak zaam i cuka ka zaamnak ah cun Pathian dawtnak hi 1969 October thla ni 15 zan ah ka rak hmu i cu Pathian dawtnak nih cun ka nun a thlen tikah hin ka khuaruahhar tuk i cucaah kan Lairam i keimah bantuk minung hna sinah hin ka nun thlen a simi kong hi chim hi Pathian nih a ka fial bak tiah ka ruah caah 1970 kum January ni 2 ni ah khan thawngṭha chim ding in ka rak kawhnak a si. Cucun kum 15 ka vah hnu ah hin India ram ah ka rak kal i Bible sianginn ah ka rak kai. Siahcun naa thawknak na tu hi kum zeizat nak na ti? Atu hi thawngṭha ka chimnak in kum 43 nak. 43 nak te. Cun atu bantukin evangelist in thawngṭha chim peng in man ba maw asiloah pastor ve ti bantuk man ṭuan bal maw? India Bible siang ka kai hlan ah hin kum 15 evangelist in thawngṭha ka chim i India Bible sianginn ka ṭum hnu hin pastor ah hin ka chuahnak khua Dawn nih an rak ka lak i kan tlang Zanak tlang ah ṭha tein an rak kal i TABC ah ṭazoin tein minister ruah in an rak Sihmanhsehlaw Dawn ah hin kum khat zong ka ṭuan manh lo i Mizoram i Laimi nih kan tlang ah an rak khal i kan tlang a tlangnak tein Mizoram i Laimi ummi hna sinah Aizawl ah pastor hi kum nga ka rak ṭuan i 1999 kum tiang kha pastor hi ka rak ṭuan hna. Siahcun atu bantukin hrinṭhannak kan ti lai cu hrinṭhannak cawnpiaknak hi kan theih ning ah atu bantukin Laitlang Lairam ah mi hmasa bik deuh pawl ah amah hi hrinṭhannak cawnpiaknak cawnpiaknak a nei hmasa tu si tiah an chim kan theih bal i cucu a si maw si lo nangmah hlan ah hin atu bantukin khamhnak thawngṭha hi Laitlang ah hin khamhnak thawngṭha ka ti tikah a hlan lio i kan pa le i Khrihfa chung i kan luhpi kha ka ti duhmi si lo. Atu bantuk i crusade camping biatak tein ṭhanghawknak kan ti lai cu thlarau lei rianṭuannak i thawngṭha aupitu hmasa hi na rak si maw? Laitlang ah. Keimah nih ka theih khawh tawk ahcun keimah hlan ah hin Bungkhua i phun uk kha thla thum keimah hlan in thawngṭha a rak chim i a thla thumnak ah hin dawn ah a rak phan i cuka ah cun kan rak i tong. Le cu lo cu keimah hlan ah thawngṭha a chimmi khamhnak thawngṭha biatak te i hrinṭhannak hong aupitu hi keimah ka theih tawk ahcun an um lo in ka thei. Hi thawngṭha ka chim hnu kum nga hrawng ah hin atu i Kawlram ah Rangoon khua ummi Sacino Chum hi kum nga hnu ah a si. Cun Siamang hi Lairam ah khamhnak thawngṭha chimtu hi thawngṭha ka chim hnu kum nga ah hmaizong hi thawngṭha chimmi a si. Keimah ka theih khawh tawk ahcun khamhnak thawngṭha hrinṭhannak kong a aupitu hi cu a hmasa bik pawl ka si ko lai ti ka zumh. Atu bantuk i khamhnak ah Pathian thawngṭha kum 40 le kum thum na hun kalpi cang si kaw. Hi na kalpinak chung i midang nih an chim tawn lengmang mi na konglam an chim tawn mi hi a um i hi kong he pehtlai in zeidah na kong an chim tawn kan ti si ahcun tu bantukin mi soisel mi soisel a hmang tuk an in ti hi tam. Cucaah cun thawngṭha na chimnak ah hin soiselnak hi chim hrimhrim ding ah hin a ṭha na ruah ko mu maw chim lo ah hin a ṭha deuh hnga lo maw ti hna hi tam deuh ruahnak a si caah mu. Le hi tu bantukin thawngṭha chimnak i mi soisel hi nangmah hrimhrim zong a hmang tuk an in ti cu pinah cun kan thawngṭha chimtu cheukhat zong hi pulpit cung i mi sawi kan hmang tuk tikah hin hihi cheukhat Khrihfabu mipi ngeihnak ah a nuam tawn lo. Nuam lo in kan thei. Le hi zeitindah nang i na ruah ning na hmuh ning deuh? Na chimmi hi a hmaan ko lai. Na theihmi zong hi a hmaan lai ti ka zumh. Amah belte cu Laimi nih kan bia timi hi ṭha tein kan ruah herhmi cu sawi kan timi ah hin mi pumpak an nungcan khuasaknak le an tlamtlin lonak kong va chim hi sawi a si. Sihmanhsehlaw cawnpiaknak hmaan lomi an cawnpiakmi kong chim hi Laimi nih sawi ah an rel chih caah kha kong ah khan mi a sawi an ka timi hi si. Pumpak in ahohmanh hi an khuasak tintuknak ah an tlin lonak kong hi ka chim bal lo. Kha chim kha ka ṭih bikmi si. Asinain Baibal ning si loin a cawnpiaktu cawnpiaknak hmaan lo hi cu an min bak zong hi pulpit tlang in ka chim i anih nih cuticun a cawnpiak bak hi si Baibal ning a si bak lo ti hi cu mi min zong ka chim. Mah hihi kei ka hmuh ning ahcun sawi a si hrimhrim lo tiah ka ruah. Si. Kan ruah ning le kan hmuh ning ca cio lo caah cun maw a dang le lawng cio zong cu kan umnak cu si Khrihfabu dangdang kan umnak zong cu kan i khah cio lo lawng khan va si. Asiah na na chim tawnmi ah annih cu hell mei an tla lai ti bantuk te fiang ngai in na chim taktak. Cu khawh cun kan pa Dr. David Van Bik zong kha zei kan ti lai a piangthar lo ti bantuk in na chim. Cu khawh in cun CCC sianginn te hna khi khuachi sianginn ti bantuk te hna khan mipi sinah na chim tikah khan kan tuk kha mi tampi kan in hmuhnak ah mi ṭhat lo nak lawnglawng a relmi ah khan kan in ruahmi kha si. Le cucaah cun atu CCC sianginn te hna zong khuachi sianginn na timi te hna khi a ruang a um lai caah khan maw a ruang kha na kan chimh khawh ding ah ka duh ngai. Cu khawh cun nangmah nih Dr. David Van Bik te hna tiang Laimi nih cun kan pa bik tiah kan i ruahmi te hna kha an piang thar lo hell mei a tla kho ko ti tiang zong na chim ve tikah khan cucu zeitin kha midang kan ruahnak a rem lo ngai ve le mah kha zeitin dah na chim khawh ning deuh le na zumh ning deuh si hnga? Aw, pumpak in anih kha Dr. Van Bik hi hell ah kal hrim lai ti hi cu ka chim hi ka thei lem lo. Asinain ka chim tawnmi cu Jesuh nih ahohmanh an rim ṭhan lo ahcun vancung pennak an lut lai lo a ti caah khan kha bia kha hmang in kan miphun lakah hin a kan hruaitu cheukhat hi cu an hrin ṭhan hrim lo ti hi ka hmuhnak a um. Zeicah hrin ṭhannak kong kha a doh rumro in an doh i hrin ṭhan lai biafang hmanh kha hmang duh loin Mizo holh kha huat ruangah duh lo ruangah pianthar tian ti riangmang i khakha doh le a kalh lei lawnglawng i an um tikah kha bantuk minung hna kha a hrin ṭhanmi hi an si hrimhrim lo i cu ruangah cun Jesuh bia ning tein hrin ṭhan lomi cu hell an kal lai ti cu ka chim i cun naite ah fak deuh in ka chimmi cu Adam ruangah misual kan si lo tiah cawnpiaknak Lairam ah a chuahtertu hi hell ah kal hrim lai ti ka chim bak. Cu lawng si loin kha cawnpiaknak a cawnpiaktu Halkha Immanuel Baptist Khrihfa upa hna kan hnunglei te ruah lo pin a thi. Amah zong kha hell ah kal bak tiin ka chim ko. Zeicahtiah fiang tein ka theihmi si, amah chimmi ka theihmi si caah Adam ruangah misual kan si lo ti chimtu hi a si caah hell ah kal bak ti ka chim ko i zei ruangah tiah cun Bible ning lo tuk i cawnpiaknak a kalpitu kha kan Bible lila ah hin fiang tein a chim i hi cawnpiaknak hmaan lo timi hi Timote cakuat kan rel tikah cun khuachia cawnpiaknak ti bakin a timi si. Cucaah cun na sim bantukin CCC zong hi si khuachia inn ka rak ti bak. Ka rak tinak hi Hakha ah Sathat cio te Khrihfabu kan ti lai cu kha hna nih crusade an rak ka sawm i cu tikah cun kha ah khan ka chimmi si. CCC khuachia na si tiah fiang tein ka chim ko. An thin zong a rak hung ngai. Hi ka sin zong ah bia an rak thlak. Rualam nih CCC sianginn khuachia na timi hi taza kan cawi bak lai tiah mi an rak thla in rak ka chim. An thlahmi sinah bia ka chimmi cu a si a ṭha taza ka cuai hna sehlaw kaa lawm tuk ko lai. An ka cuai lo a si ahcun keimah nih ka cuai hna herh lai ka ti. Hi thla thum ka hngak i an ka cuai ti lo. Cucaah cun CCC sianginn kha ca kan pek bak hi taza kan cuai hna. Cawnpiaktu vialte kha ra ulaw Halkha mipi dihlak theih ah Baibal kan i ceihṭi lai. Kan cawnpiaknak hi ti le tlang a si tikah aho cawnpiaknak lah Baibal ning a si ti Hakha mipi nih thei hna seh tiah ca zong kha kan pek mi sihmanhsehlaw Pathian an hna tla lo si lai cu kan i tong kho ko ve. A um tuning zei ruangah dah CCC rak khuachen ka ti ti ahcun a sining taktak ahcun CCC Bible sianginn ah a kaimi kanmah dawn pa si tor bak nih Jesuh ngaknu thiang hrin a sinak kha a zumh lonak kong kha mipi sinah a chim. Cu ruangah Bible nih Jesuh cu Mary nih Thiang Thlarau a pawimi a si tiah chim komi kha Thiang Thlarau i pawimi si loin minung i thi i pawimi minung fa ah ti hi CCC a fiang te an rak cawnmi kha a cawngmi kha an ka theih caah mah hi khuachia in tiah ka tinak kha si. Pumpak ahohmanh ka hua hna lo. A pumpak ahohmanh ka ral hna lo i an cawnpiaknak hi Bible ralchan tuk a si caah kha ka chim. Siseh. Hi nang cu atu na chim ning ah nangmah i na ti ning kha Bible ning bak an nih ti ning kha Bible ning si ti lo tinak kha a sawhmi kha si ko le maw? Si si si. Siahcun atu ah liberal cawnpiaknak kong zong hi na chim ṭheo lengmang i a tlangpi thu in Baptist pawl kha na kan ti deuh ko mi kha si lo maw? Baptist deuh kha na kan ti deuh caah khan le hi liberal kong cawnpiaknak he pehtlai in hin tu bantukin zei ruangah dah atu nan i rem khawh lonak bik atu ah Laitlang ah pastor te hin nan i rem bak lo cu mu. Aa rem lomi cu pakhat paoh kha misual pakhat lai paoh kha miṭha nan si kho ko. Cun nan pahnih in misual veve zong nan si kho. Cun miṭha veve nan si ahcun nan i daw ko lai cu. Cucaah cun atu bantuk i kan nangmah lawng si loin a tlangpi in thawngṭha chim aa ti deuhmi evangelist pawl le pastor pawl hi nan i rem lomi hi khuakip Khrihfabu dirhmun ah a tam deuh in ka thei. Cucaah hi zei ruang bik ah thla evangelist te le pastor te hi nan i rem khawh lo. Hi aho leikam chambau deuhnak dah a si hnga? Ramdang le kan ZBC ENM department nih Lairam evangelist vialte kha Hakha lunginpi ah an kan kawi i training an kan pek i Dr. Do Sian Thang le Dr. Bernard Luai Hre nih an kan cawnpiak i cu tan ahcun zarhteni ah i ceihmainak kan ngeihmi ah Lairam pastor le evangelist rian kan ṭuanṭi kho lai maw tiah bia an kan hal i ṭuanṭi kho i ṭuanṭi zong kan duh ngaingai. Kan ṭuanṭi khawhnak dingah a lam number pakhatnak ah a simi cu hrinṭhan a si lomi cu Jesuh bia bangin ahohmanh vancung tlai lai lo caah hi hrinṭhannak bia hi lam an onnak a hau pastor te nih. Lam on hna sehlaw cuka ah cun kannih zong kan kal lai i kan ṭuanṭi lai. Asinain atu bantuk hi lam an on lo i innka an khar ahcun khaka khua i kan luh tik i thawngṭha kan chim tikah khan lam an on lo nain mipi khan ra ṭhiamṭhiam. Kha mipi hna sinah khan biatak tein bia kan chim tikah cun an pa sita te he khan i theihthiam lonak kha mipi nun ah khan fakpi na kal. Bianabia pastor te nih hin ah ka Khrihfabu hi an hrin ṭhan bak a hau i keimah nih ka chim kho lo cu ca a chim khomi lam ka on piak lai tiah pastor te hin lam kan on piak hna seh law ṭuan ṭi usih law cu i hmuh thiamnak tampi um lai tiah kan rak ti bal. Le a biapi bik i kan i rem lonak kan timi cu zeidang ruangah si loin kannih nih hin khamhnak thawngṭha biatak hi kan dirpi. Atu na nun chung bak ah hin khamh na sinak hngalh lai tiah kan aupi. Annih kan pastor te nih hin nun chungah khamh hmai hngalh khawh si lo timi an dirpi tikah hin kan theology Bible kan hmuh ning kha nitlak nichuan aa ṭhen bak caah hin i rem awk ah hin a har ngai si. Cuticun atu ning bantuk hin rem lo pi hin kan kal peng rih ko lai tinak. A herhnak zawn zong um ko lai. Asinain Pathian nih rian a ṭuan lengmang i 2004 ah Halkha ah kan Lairam khuapi ah fakpi in ṭhanghnak a tlung i kha ṭhanghnak a tlun hnu ah cun fakpi in atu hin Pathian nih rian a ṭuan. I atu hi kan Baptist pastor tam cheukhat zong nih hin kanmah lawng cun mah hi kan Khrihfabu hi kan hruai kho ti lo ti kha theitu tampi an um. Cucaah bawmh kan herh ti cu an theih cang. Duhsah tein atu hi innka an on. Halkha zong fak piin atu Baptist nih innka an on cang. Khakha zei ruang te cun kan rian hi i bawmh ding a si. A sining taktak ahcun Bible ah hin pastor le evangelist timi hi a um veve mi si i Bible ah an rian hi aa dohkalhmi si lo aa bawm a si. Evangelist nih Khrihfabu a ṭhangh lai. Khrihfabu aa ṭhangh ahcun thawhlawm zong a tam i pastor nih nuam ṭhiamṭhiam. Mah kha aa bawm ding kan si ko. Asinain kan i bawmh khawh lonak te hi tuan chim bantukin kan theology kan ti lai maw khamhnak kong i Bible kan hmuh ning le kan nun i kan tonmi hi aa khat kho lo. Kannih nih atu bak ah nun chungah khamhnak i hngalh ding a si kan ti lio ah annih nih nun chungah khamh i hngalh khawh a si lo. Tian aupi pengmi nih fak pin a kan tannak a si. Sinain hmailei ahcun ruahchannak a um tiah ka ruah. Zeicahtiah vawlei hi a kal lengmang i sualnak tampi a karh tikah pastor cheukhat cun na beidong ve ko. An Khrihfabu an cawnpiak kho ti lo. Cu bawmtu ka herh ti kha an i hngalh ve ko. Kan i bawm te ko lai tiah ruahchannak si kan ngei. Si si si. I ṭhen zong cu thazaang ṭhawnnak pakhat zong cu rak si ve ko ko mu. Pathian nih a caan za ti rih lo caah si ko lai. Aho paoh zong nih nanmah lei zong nanmah lei zong nih dawt cu duh ko na bu in i dawt khawh lo bia kha si ko rih lo mu. Dawt ding lawng kha ba i lungsau tein ni hnu sin dawt ṭhan ding kha si ahcun tu bantukin nanmah evangelist chung zong ah hin buaibainak a um lengmang timi bantuk thawng kan theih. Zeicahtiah cun thawngṭha chimtu le thawngṭha chimtu zong hi hmunhma aa cuhmi hna nan lo khi zei kan ti lai mi nih duh deuh tu si kha duh deuh mi si kha nan i cuh pah le khan a si tikah khan pakhat le pakhat i soisel nan hmang nan hmangnak cu pakhat le pakhat nan i soisel mi tete kha mipi sin i nan hman chim tikah mipi feeling auh lengmang a bikin nanmah thawngṭha chimtu le evangelist kha tu lio ah hechat tiah crusade camping in auh hna tikah mipi sin biachimtu nan si tikah kha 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 pakhat nih pakhat kong lengmang kha evangelist le evangelist zong kha tha i pek lo deuh in khan nan um le cucaah cun hi evangelist le evangelist zong hi a chung taktak in nan i daw kho lo deuh in kan hmuh. Cucaah cun kan thazaang hi a chia deuh, a der deuh bantukin a um caah hin hihi nanmah chungah ziah dawtnak hi a leng khawh lo, nan i rem thu taktak lo in kan hmuh caah khan. Mai cu sinak zong tampi um ko. Asinain hihi zeiruangah cu. Lairam evangelist pawl hi hmunkhat te ah ṭhutṭi, thlacamṭi, pakhat le pakhat thai peknak kha kan nei bal lo. Kanmah cia tein kan hei vak ko i cucaah hmunkhat te ṭhutṭinak hi kan neih lo caah hin atu hi CEF timi hmangin Lairam evangelist pawl hi training hi voi hnih kan ong cang i hmunkhat te kan van i ton tikah hin cun a phun a rak dang ngai. Kha tikah khan pakhat le pakhat kha lungrualnak lei ah hin a kan hruai ngaingai ti kan thei. Cu hlan ah cun kanmah cio kan vak cio ko i cheukhat Pathian mi hman deuhmi minung mipi a him kho deuhmi an um, cheukhat him kho deuh lomi an um. Kha tikah him kho deuh lomi pawl kha minung sinak ah kan thinlung kha phundang na rak um ve. Anih le mipi nih an bawr kan nih mipi nih kan bawr ti lo timi kha minung sinak kha kha ti khan hnahchuahnak kan timi kha i lawmhpinak lei si loin hnahchuahnak thinlung a neimi kha hnahchuahnak an neih hnu hnu kha cu anmah nakin Pathian nih a hman deuh i mi nih an cawisan deuhmi kha lawmhpi si loin kan soi cang. Kha sawinak kan timi kha hnahchuahnak thinlung in a rami a si. Hi a poi ngaingai. Mah hi a dih khawhnak ding ahcun a biapi bikmi cu evangelist pawl hi hmunkhat te ah caan caan khat cu kan i ton tawn i cuticun umtu khuasak ning le ṭhutdir ning le te hna zong hi evangelist kan pa deuhdeuh pawl cheukhat nih an kan chimh an kan tuah hi a herh taktak mi si. Mah kha kan neih ahcun hmailei cu kan i rem lengmang ko lai ti kha ruahchannak kan ngeihmi si. Si si. Si, hi hmunkhat i ton le ruahnak i hmuh lengmang kha biapi tuk taktak mi ka si la ti. Si. Cun pakhat evangelist kong he pehtlai in Malaysia hi a hlan ah thawngṭha chimtu evangelist pawl hi nan phan tuk lo. I atu cu fellowship kip ah hin ka thlacamnak ah Bawipa nih Malaysia kal a ka fial ti bantuk phunphai in lungchuak in tu le tu Malaysia a duhmi zong an um. Cun kha kha a ram kip i thawngṭha biachimmi chuah kha pumpi hiar in an hiar cang hna in kan thei. Le evangelist a caan ahcun cheukhat hi Khrihfabu caah hnahnok zong nan sinak caan tete a um pahnak cu an chim ceih cio lengmang hi theih hi si caah. Le cucaah cun atu bantukin atu cu Malaysia rat a fawi tuk. Malaysia rat a fawi tuk i a fawi tuk tikah Malaysia rat kha nan thinlung chungah a chuak dih. A har lio ahcun ahohmanh nan kan tlawng ngam lo. Malaysia va kal tiah Pathian nih ka thinlung chung rian ṭuan ti bantuk zong kha thla kaa cam den ti bantuk zong kha a rak um lo. Asiah atu ahcun a mi zei paoh kha ruah sur bantuk in khan evangelist kha Malaysia khan ruah nan sur cang i a ṭha lo ka tinak si lo, ṭha tuk ko. Asinain hihi Pathian i timhmi program nakin minung i timhmi program hna hi tam deuh ko hnga lo maw ti kha zeimaw caan ah khuaruahnak um ṭheo le zeitindah na hmuh ning si? A si kho mi si ko. Evangelist lakah zong ah cun kan i lo cia lem lo i atu ah hin kan ram ah khin evangelist timi hi vawlei taksa thil in kan chim ahcun Kawl holh kan i hlan cun vun ngui ah a ṭhat bikmi cu evangelist an si. Zeicahtiah thlakhat ah zarh li um. Zarh thlakhat chung kha dongh lo bak in zarh li crusade an neih ahcun crusade voikhat an neihnak ah hin laksawng a pekmi ting khat nak a tlawm hrim lo. Si si si. Curuangah kum khat ah ting li nan kal. Thlakhat ah. Thlakhat ah thlakhat ah ting li bak in atu hi kan ram an kal. Ruatawk kan ram ah cozah rian ṭuan thlakhat ting le hlawh mi hong lo kan ruat ci lawng si. Vuanci sin bak kha. Le kha tikah khan cu nak ah sin hong sang ṭhanmi cu ramdang ah hiti Malaysia rami le vei kha an voi khat kal in tinghra tingkul na ṭha. A tlawm lei si lai. Oh, a tlawm lei si lai cu mah kha kha an theih tikah khan e cheukhat cu kha kha thawng khan theih tikah Malaysia i kal khawhnak kha anmah tein vision khan nei kha kha Pathian nih a ka chimh zong cu an ti. Pathian chimh zong cu si lai nain a chimtu taktak hi chawva zong si kho men. Chawva ruah bak i thawngṭha chimtu zong hi um dawh an si. Cucu Pathian bia hi amah Baibal lila Paul nih mi cheukhat nih Pathian bia chawlehnak an hman bantuk kan cu kan hmang bal lo. a timi kha nihin ni ah hin Lairam evangelist cheukhat hi Pathian bia hi chawlehnak hmanh ah a hmangmi hi kan um dengmang khi a lo. Hi ṭih hi a nung ngaimi nih zong kan dir ve. Cucaah cun hmasa ka chim bantuk khan evangelist zong cu hmunkhat ah kan i pumh i nun kha kan i chimh lengmang cu a herh ka ti nak kha kha zawn zongah khan a si i cucaah cun thlarau tlau zawnruahnak taktak nakin phaisa nih hin kan nunnak hna hi a kan hruai rua tiah ka ruah i kan ram hmanh ah khin sawmnak ciocio zong ah hin khuate kha cu ka manh lo van ti deuh si i khuapi deuh le laksawng tam deuhnak kha usa pek hi a fawi te. Cu ruangah cun evangelist kan timi lak zong Satan nih fakpi in a kan hlen khawh i thawngṭha biatak mi thlarau nunnak zawnruahnak nakin hmuhmi laksawng phaisa nih hin nunnak hi a hruai a fawn te. Cucaah cun atu na chimmi zong hi Malaysia i evangelist a fuan in kan fuanmi zong hi thlarau zawn ruah maw si, phaisa zawn ruah maw si ti zong cu a caan caan ah ruah cu herh ngai. Si. Oh, hi cu kan van chim ve ko le mu. Thlarau lei thil hna deuh zong khi va si i chim ding zong ah van har ngai mi ka si nain hihi mi zapi van theih awk ah khan a ṭhahnem lai ka ti caah khan ka van ruahmi ka si. Cun atu bantukin evangelist zong va siseh, kan pastor te zong kha va siseh law, atu lio i Laimi kan dirhmun ah hin phaisa lo in zeihmanh kha a tuah kho ti lomi kha a lo. Pathian bia zong hi a cawk lo tein a cawmi kan lo cang cu mu. Crusade kan a zei bantuk zong ah khan Pathian bia khi a bia hi a cawk an cawk a a lo cang. Inn ah thlacam auh zong ah hin atu hi inn i thlacam sawm zong ah hin 50 100 te tal van i pek lo cu ahohmanh thlacam auh hi mipi kan thinlung chung hrimhrim ah khan kan ngamh lo, kan ralchia. Kha ngamh lonak thinlung kha Khrihfabu mipi zong nih khan kan nei cang. Cucaah cun sifak in an thlacam a tlawm deuh cang in ka zum, ka thei. Le kha bantuk te kha si tikah khan phaisa ro in hitihin Pathian bia kha aa cawmi kha kan lo cang tikah khan serep lo ngai in khan kha kong kha ka van chimmi kha si. Aa dawh lo phun i nan aa dawh zia zong kha ka thiam pah lo mu. Cuti a si ahcun midang deuh van kal usih law. Bible kha kum li, Bible siang kha kum li ka kai na ti ti. Le na degree hmuhmi kha zei a min zei na si lai cu? BTH. BTH si. Cun sianginn kha Lai catang li lawng na kai. Le atu cu Dr. Rualuk tiah khan kan hun ti ve cang. Dr. Rualuk tiah khan kan hun ti cang i Doctor kha laksawng ah an ka chuahmi si ti khan na chim i lungthiang tein kan hei cohlang ngai ko lai ka zum. Cawnnak um lo bak in doctor kha laksawng ah an ka chuah na ti caah khan mu a thiangmi te khan na chim caah khan hi atu lio i Laimi kan dirhmun ah a doctor le PhD hmumi zong hi kan tam tuk tikah hin a thei deuhmi an kan chimhmi ah hin doctor te hna zong hi dollar 400 500 in cawk ti bantuk te hna zong hi a um tikah atu i kan doctor pawl kan PhD cheukhat hi mipi nun taktak a van kan zohkhenh ding ah doctor degree le PhD degree kha doctor degree kha thiamnak an nei ti lo cheukhat cu le bantuk a si tikah a min lawngpi degree min i put i khati um kha anmah ca zongah khan an siarem ko lai cu ti ni cu an siarem ca an va neihmi kha si lai i asinain mipi kan hmuh ning deuh tu ah hin cun atu i kan doctor le kan degree kan neih ning pawl hi siarem lo ngai. Na cucaah cun zeitin kha hi degree kan hman ning cio kong ah hin tlawmpal na ruahnak. Sia kei te hna hi doctor nei ka ti an chim paoh ah ka sung hi ting i ka nuam lem lo i sinain laksawng pekmi cu ka hei co. Kan miphun lakah hin Pathian nih thluak ṭhatnak a pek i ṭha tein a hramthawk tein a cawng i PhD tiang cawnnak i doctor degree a hmumi hna hi thangṭhat awk ngaingai si. A hlei in Pathian nih thluak a pek hna caah lawmawk a si. Cun cheukhat a pahnihnak in doctor hi India i a kaimi cheukhat hna hi cu cawnnak taktak i doctor degree la kho ṭung lo i doctor degree kha duhnak i an thinlung a tei tikah cun Isaiah a cawmi zong hi tulio ah hin an um pah ti hi thawng ka theih ning si. Le phaisa cawk ruang i doctor degree a ngeimi zong cu si. Cun atu i kei te hna hi cu phaisa zong ka caw lo i cun an ka pek lai ti zong hi a theih zong ka theihmi si lo i ka hawipa nih hin na tuan biatawi ka chim law tiah ka ti e ka ti. Zei ruangah ti zong kha ka thei lem lo i ka tuan biatawi Bawipa rian ka ṭuannak kum 40 chung ka kalnak kha ka hei chim i cauk 40 ka hei ṭial i kum 40 thawngṭha ka aupinak te hna kha kei chim tikah khan anih kha kha America i hi bantuk i DD a petu hna sinah hin ka konglam kha keimah hmanh nih ka theih lo ah a rak phan. A hnu ah kha laksawng in pek rak la ti si ko. A lau bak in ka lau kei lak ve ko i cucaah cun kei cu phaisa zong ka pe lo, keimah nih ka sokmi zong si fawn lo, ka halmi zong a hal ngaihnak zong ka thei lo i kha bantuk ah si kho lai ti zong ka thei lo ngai. Ka hawikom tu nih ka tuanbia ka tin chim tikah khan America i Great Plain Baptist Divinity School timi mah hi DD timi Doctor of Divinity hi laksawng ah an rak ka chuah. 2010 March thla Rangoon ah Cu Pathian thluachuah si mu i lawmhpi ding si ko. Lawmhpi ding si ko. Cun atu degree pawl na cawnnak ka van hal duh hnawhchannak cu atu ah Lai Bible na let cuahmah na let na leh cuahmah mi cu thawng kan theih tikah tu bantukin na degree le na cawnnak le na thiamnak hi tah ahcun Bible let ding ahcun nangmah bia van in ahcun sum a ting ngai, sum a ting ngai mi ka si. Na asinain ralṭha tein na leh ko i atu zong cu chuah ding tiang dirhmun na hon phak cang tikah hin hihi zei ruangah dah tu bantukin Lai Baibal thiang zong cu pakhat cu kan nei cang i kan pa nih a kan pek cu kan nei cang i cu pinah cun atu na hon leh ve tikah zei ruang bik ah dah hi Baibal hi na thar chuah ve leh na duh nak hnawhchan ve? Bible let ding ah hin ka tling lo timi hi mi nih an ka theih hlan i keimah ti ka thei. Caah cun cozah sianginn ah tangli lawng lawng ka si. Cun Bible degree zong hi BTh tiang lawng ka si. BD hi ka rak cawng nain ka rian nih a ka tei deuh caah ka lim manh lo. Cucaah cun Bible let ding ngaingai hin cun ka tling hrimhrim lo i anmah Mirang pawl i qualify an ti ka qualify bak lo. Ka hau kho. Asinain Bible leh dingah ka tling lo ti kaa hngalhmi nakin kaa hngalh hmasami pakhat cu Hakha Thlantlang holh a hmangmi Laimi nih hin Bible lehning phundang kan neih a herh hrimhrim ti ka hngalhmi nih hin a ka fialmi si. Zeicahtiah cun hi Bible ka lehnak hmun a tuanbia taktak cu Bawipa dawtnak ka van hngal bak hin Mizo Bible kaa tlaih. Kum hra reng lo Mizo Bible ka rel. Cu hnu ah Lai Bible kha hung chuak i Lai Bible a kaa ṭhial. Mizo Bible ka rak relmi kha Bawipa nih ka thinlung le ka khuaruahnak a Thiang Thlarau nih a chiah ve tikah Lai Bible ah ka van zoh tikah khan ka lau. A lau bak i ka lau mi tam tuk. Eh, zeitin um, zeitin um, zeitin um timi kha tampi a ka lauter cang. Zeicah khan cuai thlai ding ka rak neih caah a si. Khati ka van thlai tikah ah ni ni khat cu Bawipa nih a ka senen cun midang i an tuah lo ning ka le A sining taktak an atu ah hin Laimi kan pa PhD pawl nih hin Bible phun dang hi let hna seh law NIV maw, King James maw, New King James tal maw, Revised Standard Version tal maw, let hna seh law ka tim bak lai lo. Annih cu an qualify bak. Asinain kan pale pawl ahohmanh nih Bible le ning phun dang kan neih a herh ti an thinlung a um lo tikah cun ka tlin lo zongah leh a herh ve bak. Laimi nih Bible phun dang kan neih a herh bak. ti kha ka nunnak ah rak um cang caah caan a tling i level. Nangmah na thinlung chung ah khan a herh bak tin na hmui ralṭha tein na lehmi kha si. Si cun atu cu tluk in cun Bible dang cu a herhnak cu na hmu i atu na hmuhnak cu atu kan Bible kha a tling thlu lo tinak kha si ko cu mu. A um te taktak si lo si. Mizo Bible kha ka rak rel i ka thinlung ah a nung cang. Thiang Thlarau nih nungter. Lai, Lai Bible kha hong chuak i oh, van kir ta ning law ka pianthar le cangka Mizo Bible ka rel tikah Mizo holh ka uar ruang a si lo. Lai Bible kan rak ngei rih lo. Cu ruangah cun Mizo holh ka Na piangthar ka hin Lai Bible chuak rih lo ti. Lo, a um lo. Cucun Mizo holh ka thiam ko caah khan Mizo Bible cu ka rel i cu Mizo Bible ka relmi cu ka chungah a nun tikah Lai Bible hong chuak i ka van rel. Hmasa bik ah sok ka ngahmi cu Genesis dal thum caang 17 i na ei ni ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti dingmi kha na ei ahcun na thi lai ti lawng dai thla ah um. Ehe siah Bible ah na ei ahcun na ei ni ah na thi lai ti ṭung. Kan Lai Bible in na ei ni a ti ṭung lo. Na ei ahcun na thi lai tiah daithlang ti ko hi. Kha kha ka lau cang. I cun a hnu ah ka van rel i Isaiah dal kua cang ruk ka van rel i a min ah cun fimchimtu a van ti fimchimtu na thawk. Ka van rel i min li lawng si. Asinain Mizo i ka nunnak a rak ummi ahcun a min kha panga a si. Cu zei a si ahcun khuaruahhar timi a rak thawk. Number pakhatnak khuaruahhar kha rak um ti lo. Ehe, zia pakhatnak a simi pakhrel hi a ṭhat ṭung lai lo ka ti. Kha pawl nih khan fak piin sok a ka pek. Ah, kan Lai Bible nih rem hau, rem hau ka ti. A dang tampi ka zoh ka zoh ṭhan tikah khan ee hika zawn zong hika zawn zong hika zawn zong ah hika zawn zong ah timi he kan hmuh tikah atu cu hi Bawipa nih ka dawt i a tlin lonak te ka van chimmi kha an rak remh dih cang. A hmanung bik i an remhmi cu phungthluk bia dal riat caang 13 i Bawipa ṭih cu sual huat a si timi kha a tlang ning bakin a voikhatnak zongah a tlang ning bak a voi hnihnak zongah khan a tlang ning bak an rel. A voi thumnak an remh lai tiah Aizawl ah ka kal i Aizawl ah Pu Than Cung Nung he kan i ton tikah kha mai hrel hlah u mu, mai hrel sualmi si hi ka ti, ka chim. Khakha kan Lai Bible i a tlin lonak tete ka rak theihnak hi Mizo Bible ka rak rel ca si. Mizo Bible rak rel hlah ning law kei ka thei lai lo. Cu cacak Lai Bible te lawng aa tlaih i Bible dang a rel bal lomi nih cun a tlin zong an thei lo, a tlin lo zong an thei lo. A si ning tein an co ko. Si si si. Kha ruangah khan si kei hi Bawipa nih ka dawt i khati Bible dang ka rak rel caah an si. Cucaah cun ah Bible leh ning dang hi kan neih a herh ko. Kan nun ah ngan tuk in a um caah khan Pathian nih a caan a tling cang ti a ka lehter si. Si ahcun atu Bible kha na leh i hi Bible zong cu kum saupi kan hman cangmi kha si. Na van chuah ve lai i Jekuat ah hin pakhat hal ka van in duhmi cu aman hi aa khat in man a tuah ve lai maw asilo si le tahchunhnak ah Lai Bible thiang timi kha ka hin Lai Bible thiang kan neih cang caah khan a min kha zeitindah na bunh lai i a man kha zeitindah na hauh lai? Cun hi Bible hi nangmah private i tuahmi va si lai maw? Zei bantuk ko zei bantuk i tuahmi dah i tuahmi dah si lai? A neitu kha hodah si lai? Tu ne leh cuahmah mi Bible kha. Si ko, Bible hi le ka rak thawknak ah hin keimah private bai kan nun a um caah ka let ko. Asinain Pathian nih ṭha tuk i caan a kal lengmang i kha Bible ka leh chungah khan CEF timi Chin Evangelical Fellowship nih khan ah zeikhom hmanh sehlaw hi na ṭuanmi rian hi kan i bawmh a hau an ka ti, an ka bawmh. Le kha tikah khan atu hi ka Bible lehmi hi keimah ta si loin Chin Evangelical Fellowship CEF kha a neitu an cang. Le kha CEF nih khan Hakha ah a chektu ding kha an thim hna i minung pasarih Laiholh le Mirang holh thiammi kha an thim hna i kha pasarih nih khan an chek mi si. Cu ruangah cun a lettu men ka si, a chektu kha ka si lo. Ṭha te kha chektu nih khan an chek mi si. Cucu kha chek a fialtu zong kha CEF an si. Cucaah cun keimah private ta a si lo i Chin Evangelical Fellowship ta a si ti kha.